¿Qué tal amigos de YouTube? Hoy les traigo 5 datos fascinantes sobre las hormigas que seguramente no conocían y que les van a dejar con la boca abierta. ¿Sabían que las hormigas son tan antiguas que convivieron con los dinosaurios? Así es, estos pequeños insectos han estado en nuestro planeta por más de 100 millones de años y han sobrevivido a múltiples extinciones masivas. 2. Las hormigas son los únicos insectos que no se encuentran en la Antártida. Pueden vivir en prácticamente cualquier lugar del mundo, desde desiertos ardientes hasta bosques húmedos. Pero el continente helado es demasiado extremo incluso para ellas. 3. Y esto les va a encantar, las hormigas tienen 2 estómagos. Uno es para su propia alimentación y el otro funciona como una mochila social. En este segundo estómago almacenan comida que luego comparten con otras hormigas de la colonia. Son verdaderas maestras del trabajo en equipo. 4. Las hormigas pueden cargar hasta 50 veces su propio peso. Es como si un humano pudiera levantar un coche con sus propias manos. ¿Se imaginan tener esa fuerza? 5. Cuando las hormigas mueren, liberan una sustancia química que le avisa a la colonia que deben retirar su cuerpo. Es como si tuvieran su propio servicio funerario natural. Sus compañeras inmediatamente las llevan a lugares especiales lejos del hormiguero para mantener la colonia limpia y saludable. ¿Cuál de estos datos les pareció más interesante? Me encantaría leer sus comentarios. Si les gustó este video, no olviden darle like y suscribirse al canal para más curiosidades como estas. También pueden activar la campanita para no perderse ningún video nuevo. Nos vemos en el próximo video, amigos. Hasta pronto.